Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Perkenalkan, saya Erni Siti Zakia dari Prodi D3 Keperawatan tingkat 2A, Fakultas Ilmu Kesehatan Universitas Muhammadiyah Tasikmalaya. Pada video kali ini, saya akan melakukan bagaimana latihan batuk efektif kepada pasien asma sebagai salah satu tugas dari PBK Keperawatan Gawat Darurat pada semester ini. Langsung saja ke videonya. Sebelum ke tindakan, jangan lupa untuk mempersiapkan alat terlebih dahulu. Selamat pagi, Ibu. Selamat pagi. Apakah benar dengan Ibu Irgi? Iya, benar. Iya, baik Bu. Perkenalkan, saya perawat Erni. Saya di sini bertugas dari pukul 7 sampai pukul 2 siang untuk merawat Ibu ya. Ya, bagaimana Ibu sekarang? Apakah sudah lebih baikan atau masih ada rasa yang tidak nyaman? Masih agak sesak. Oh iya, baik Ibu. Nah, saya kemari ini untuk melakukan latihan batuk efektif kepada Ibu. Tujuan dari batuk efektif ini yaitu untuk membebaskan jalur napas Ibu dari dahak Ibu ya. Nah, nanti dahak Ibu akan saya ambil untuk pemeriksaan diagnostik laboratoriumnya. Kemudian yang kedua, agar sesak napas Ibu dapat berkurang yang diakibatkan oleh dahak Ibu ya Bu. Iya. Nah, prosedurnya nanti Ibu bisa duduk ya Bu. Duduk sambil bersandar 30 sampai 45 derajat ya Bu. Kemudian setelah itu nanti saya akan memberi pengarahan kepada Ibu untuk tarik nafas dalam sebanyak 3 kali ya Bu. Dari hidung dikeluarkan dari mulut Ibu dengan mulut yang membulat ya Bu. Nah, kemudian setelah itu nanti Ibu yang tarik napas yang ketiga, terus jangan dulu dibuang dulu napasnya, tapi langsung dibatukan secara kuat ya Bu, agar nanti dahaknya bisa keluar ya. Nanti saya akan menyiapkan tempat untuk dahak Ibu ya Bu. Iya. Apakah Ibu bersedia? Bersedia. Bersedia. Baik Ibu, sebelum kita lakukan tindakan, ada yang mau Ibu tanyakan terlebih dahulu? Tidak ada. Tidak ada. Baik Ibu, saya akan cuci tangan dulu ya Bu. Nah, baik Ibu, kita mulai ya Bu tindakannya. Baik, sekarang Ibu bisa bangun dulu ya Bu. Sini saya bantu. Ya, betul Bu. Ya, bagus. Duduk senyaman mungkin Ibu ya Bu. Kemudian saya akan Bu, saya akan kasih permak di sini ya Bu. Itu saya akan menempatkan tisu Ibu di sini agar nanti dahaknya enggak kena baju Ibu ya. Itu Ibu bisa minum dulu ya, minum air hangat terlebih dahulu. Ya. Ya, nah, itu sekarang kita mulai tarik nafasnya ya Bu. Tarik nafas dari mulut dikeluarkan dari hidung dikeluarkan melalui mulut dengan begini Bu. Tarik nafas. Kemudian dikeluarkan. Jadi mulutnya dibulatkan ya Bu, bibirnya dibulatkan. Siap Bu? 3 kali ya Bu. Nah, nanti yang tarik nafas yang ketiga dihembuskannya dibatukan gitu ya, sekuat Ibu ya. Gitu. Baik Ibu, sekarang silakan Ibu untuk tarik nafasnya. Saya bimbing ya Bu. Ya, tarik nafas Bu. Kurang lebih 4 detik, kemudian tahan 2 detik. Nah, kemudian dikeluarkan melalui mulut 8 detik. Lakukan hal yang sama ya Bu. Tarik nafas,
4 detik, tahan 2 detik, kemudian keluarkan selama 8 detik. Tarik nafasnya Bu, tarik nafas, tahan, kemudian keluarkan. Iya, bagus Bu. Baik Ibu, untuk latihan batuk efektifnya sudah selesai ya Bu. Saya akan rapikan dulu alat-alat yang ada di Ibu ya. Bentar ya Bu. Ibu bisa duduk kembali, silakan. Ya Bu, silakan. Ya, Ibu bagaimana sekarang perasaannya? Apa sudah lebih enakan? Karena kan dahaknya sudah dikeluarkan ya Bu. Jadi sesaknya apakah sudah berkurang atau bagaimana? Ya, sudah lumayan membaik, Sus. Oh iya, bagus ya Bu. Nah, 30 menit lagi saya akan kembali ke sini ya Bu untuk melihat kondisi Ibu. Kalau Ibu ada merasa sesak lagi, Ibu bisa lakukan latihan batuk efektif secara mandiri yang sudah saya bimbing barusan ya Bu, seperti yang barusan. Nah, sekarang saya akan ke pasien lain dulu ya Bu. Iya. Ya, terima kasih Bu atas waktunya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam.